Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita. Perintah Sarawak majak ke pengeransing numbuhka macham pemansang ba tuju ngerapitka agi seraka pemansang enggau ekonomi kandang mengeri enggau menua pesisir. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah tu nyadika batang pekara dikena mai ubah ngagai pemansang menua pesisir. Ku iya, pemansang tu lebih agi dikemeratka ba pengawa nambahka pemayuh menua diberi ai beresi, karan enggau jalai nyengkaum ba Pelilih Mit Sundar. Iya bejaku munyi nya ba Pengerami Selamat enggau Ramah Tamah Aidilfitri di Surau Kampung Tanjung Katong, Sundar. Maya nya mega, iya madahka projek ngaga surau sebagi ari projek pemansang ke digaga ungkup pengelantang rakyat. Nangkatka nya, iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Bukit Sari madahka Padang Bilun Lawas ke baru deka digaga entara Sundar enggau Punang, ku iya tu bela ngira langgur pemansang bukai ba menua nya. Bejaku ba Pengerami Selamat enggau Ramah Tamah Aidilfitri di Masjid Kampung Arus Sundar, Datuk Amar Awang Tengah nambahka jaku iya madah, Pelilih Mit Sundar bela deka majak dikemansangka, iya madah tu deka mai pemaik ngagai rakyat dia lebih agi ba industri bekaul ke ulih nyaup nyungkakka tikas penatai pemisi. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Awang Tengah madah Perintah Sarawak benung merambu deka ngaga Balai Mensia Mayuh ke baru enggau Skim Nangkir Genturung Pendiau, SPK, di Kampung Aru nyengkaum pengawa nyukat genturung pendiau lama ba menua nya. Berita nangkan ke tu, Menteri Pengerai Malaysia Khairy Jamaluddin minta bala apai indai ngena awak ba program imunisasyen Covid 19 menua nembiak mit PIC Kids tuchuk dos keterubah nyaga pengelikun pengerai anak sida ti deka dikemaduka kena 15 Mei tu. Ku iya, program nya deka dikemaduka nambahka penyampau apai indai nganjung anak sida betuchuk ba program nya Udah majak mimit tang pemutus nya enda nyengkaum program betuchuk ba nembiak ke ada taun 2017 enggau sida ke empai beumur lima taun kena 15 Mei 2022. Namun demikian, malangnya majoriti daripada ibu bapa masih berpendapat dan membuat pilihan untuk tidak membenarkan anak mereka untuk diberikan vaksin. Jadi saya unjurkan bahawa kita mungkin hanya akan mencapai 45% sahaja daripada golongan kanak-kanak. Tapi saya harap bahawa ibu bapa masih lagi ada masa, 2 minggu lagi akan mengambil peluang untuk mendapatkan vaksin untuk anak mereka. Iya mega madahka diri bisi penangi meda penyampau nembiak mit ke empai betuchuk mengkang agi mimit. Pemberita Unit Komunikasyen enggau Pemadah Sarawak UKAS bisi ngerandau mensia mayuh sentang pemutus ngemaduka PIC Kids kena hari Minggu ke deka datai. Sebab ia melindungi kita semua daripada penyakit Covid. Andaikan vaksinasi tu dihentikan, macam ni nasib orang yang berada di ulu-ulu yang tiada transport, sedangkan sidaknya mau ke pasar berbeli barang makan pun sidaknya si ada pengangkutan, sidaknya susah dari segi kewangan. Mun dah vaksin tu mau dibayar, apa reaksi, apa reaksi sidaknya? Memang sidaknya akan sedih, sidaknya pun akan takut untuk dijakiti benda ya. Sebab kita tu turun-temurun akan ada anak, cucu dan sebagainya. Sebab benda tu belum reda walaupun kira udah endemik, cuma kita masih memerlukan SOP juga. Sama-sama masih menjaga diri lah. Ya, pendapat kami lah memang patut diteruskan. Harap pihak kerajaan sik menghentikan vaksinasi untuk budak-budak. Okay, thank you. Bagi pendapat kami untuk program vaksinasi untuk kanak-kanak, kami rasa perlu diteruskan. Jangan di stop, mungkin boleh lah jangan di stop sebab dari kos cara hidup kena itu yang semakin tinggi dengan barang-barang yang naik untuk kos belanja untuk ambil vaksin memang banyak lah untuk budak-budak. Kesian dengan budak-budak untuk pergi sekolah, untuk pelindungan semua lah, termasuk orang tua semua. Ya mega kita tahu sama-sama menjaga pengerai. Taja taja kes itu dah makin kurang sikit lah. Sama sama mega kita pindai nganjung anak bela tau vaksin lah. Maka anak tu tau umbai 5 tahun. Ni nemu dudi hari lah. Dia boleh vaksin tahun depan. Boleh teruskan program tu. Dia mega kita ke jauh menua tu nak mampu maya. Ila entah ibu bayar ni nemu ibu bayar ila ada mampu kita bayar bukan kita ke orang. Nadai ulih mayar lah. Baka ke diatu iya agi free kitai ulih sama nganjung bala anak ke vaksin. Berita diteruska enggau jaku lalau ngagai apai indai ngambi suaka agi begulai enggau anak ngereja pengawa ba tuju nentuka pengerai runding anak sida. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai, Datuk Sharifah Sidah Syed Aman Ghazali madah, pengawa luar baka nemuai tauka betemu enggau mensia mayuh tau bendar nentuka pengerai runding nembiak lebih agi ketegal ngira penyadi bepun ari pengelekai COVID-19 kenyau dua taun ke udah. In 2019, the National Health and Morbidity Survey finding revealed that in Malaysia, nearly half a million children, 424,000 children, had mental health problems. This is because mainly due to their staying in home, forced to stay within the small confines of their homes. It is better if you have a big home, but most of us have very small homes. Our living room are too small, and everybody is cramped there for the past 3 years. So this has some effect on the children. So our survey says that in Malaysia, there are nearly half a million, 424,000 children experience a little bit of mental health problem. Agar mereka dapat keluar dari rumah dan melihat sendiri ya sejarah-sejarah negeri Sarawak dan mereka dapat berjumpa dan bersosial secara face to face dan bersosial secara betul agar dapat kesihatan mental anak-anak kita dijaga. Dan ini saya sarankan sebab sekarang ini di negeri Sarawak banyak tempat-tempat yang cantik, yang unik. Dan yang terkini museum ini. Saya nak bagi tahniah kepada Sarawak Indian Women's Association. Presidennya Penghulu Lucy Linggam. Eh, kerana inisiatif membawa anak-anak keluar dan melihat dan berinteraksi. So, ini akan menceriakan anak-anak dan ini sedikit sebanyak dapat mitigate ya masalah-masalah seperti masalah isu mental. Sebab Nambah ke jaku iya, Datuk Sharifah Sidah ngarap ke program berkawal oleh ditanduk Dudi Ari Ila buat tuju ke sebaka. Ba programnya, ia bisik nyok ke pemeri RM5,000 ngagai Presiden Siwa Penghulu Lucy Linggam. Berita di Saribas. Pengawak ngagak projek pemansang di menua pesisir di Sadang dekat Pulai Mujur Baka Subak udah menua tu berengkah ningkang ngagai renggat endemik kenyau 1 Mei tu tadi. Sapit Menteri Pemansang Raban Induk Nembiak Mit Enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak Muhammad Razi Sita madah sebenar tu projek transformation bak menua pegai ia belak napi penanggul ketiga atur mindah bertagang PKP. Enggaunya, ia kemegak kaban Kunsi Negeri Saribas ngarap ke semua projek ti berpenanggul sebenar tu boleh diperjalai ke bakas selama nitia ke langgur ke udah ditetap ke. Semoga dalam tempoh selepas era pandemik ini pergi kepada endemik sekarang ini daripada 1 April lagi ya. Kita harap proses ataupun progres pelaksanaan projek di peringkat agensi seperti JKR, MDB, DID dapat kembali seperti proses biasa seperti sebelum ini pada tahun 2019. Ia akan mengambil masa stage by stage lah untuk kembali kepada prosedur biasa pelaksanaan projek. Ia berjaku menyinya maya pengerami Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Kampung Serambang di Saribas kena hari 6 tu tadi. Mayanya ia belak ngarap ke pengerami tik keterubah ia diatur bak Kampung Serembang nya udah pandemik COVID-19 nya di kepelasar negut kagi pemanah kau rakyat dia. Bak program bukai Muhammad Razi berkenak ke awak ujung minggu ia bertemu engkau rakyat di Dun Saribas. Suah lagi awaknya dikena ia mendiang ke penangguh rakyat kelimpah nentu ke projek dia digagak engkau mana. Tang ke sekali itu ia bisik di kangau nguluk pengerami tikah bak Kampung Bunge engkau Kampung Bungin. Sarinya ia megak bisik datai ngabang ngagi rakyat dia berserimbai engkau hari raya. Muak kelemai Muhammad Razi bergulai berami engkau sidak ke udah pincin gawak perintah serata bala ex nembia SMK engkelili. Batang tuju program endang deka nyintal ke kaul enggau pangan diri kelimpah deka begulai semak enggau Adun Saribas. Dia iya bisi nyuaka pemeri ngagai komiti pengatur program. Di Saratok, Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh enggau Pengawa Berumah Sarawak Datu Penguang Manggil udah bejadika pengerami pemesai begulai enggau rakyat di Rumah Bundak Sulau ba Sungai Anak Sebetan, Saratok kena Hari Enam tu tadi. Program nya diatur Palan Servis Kunsil Nengeri Dun Krian enggau JKKK Rumah Panjai nya lalu bela digulu Kaban Kunsil Nengeri Krian Friday Belik. Friday bejaku iya minta semua raban Parti Demokratik Progresif, PDP, di Saratok ngambi ngetanka penyerakup, ngeringka parti lalu besedia napi pengawa pelilih besai PRU ke deka datai. Awak nya bela dikena iya beterima kasih ngagai rakyat di Krian ke udah nyukung iya nyadi pengari rakyat maya pengawa bepilih besai negeri sebedau tu. Ba pengerami nya, Datu Doktor Penguang bisi meri geran RM20,000 ngagai JKKK kelimpah geran Projek Mit Menua Pesisir MRP ngagai tujuh buah rumah panjai ba menua nya lalu Friday nyuaka pemeri RM5,000 ngagai raban indu Rumah Bunda. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romi. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube.